Assalamualaikum. Oke, kita buka dengan lagu Diwani Mastani. Kenapa? Assalamualaikum, salam sayang dari aku Selfie. Untuk semuanya jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum. Oke, kita buka dengan lagu Diwani Mastani. Kenapa? Ayo kalau jadi nggak bagus pasti. Aku HP aku di atas. Hah? Iya. Tapi biasa ada sih, kayak kemarin ada. Kemarin sama Wildan bawa gitar, bawa salonnya segede-gede apa nih? Saya harus pakai headset biar meredam lebih meredam aja. Iya, bapak headset. Oh ya. नजर जो तेरी लगी मैं दीवानी हो गई Kemarin di mana? Ada di atas. दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई जो जितनी हमारी तो मेरी बितानी कहाँ दिल में देखो कहाँ चले आई कहती है ये दीवानी मस्तानी हो गई मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गई जो जितनी हमारी तो मेरी बितानी कहाँ दिल में देखो कहाँ चले आई ये दीवानी मस्तानी हो गई दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गई सदारत तूने लगाया दीवानी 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 हो गई मरम में तूने लगाया रूहानी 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 हो गए पहचान मेरे इसके बता मशहूर मेरे इश्क की कहानी हो गए कहती है ये दीवानी मस्तानी हो गए दीवानी हाँ दीवानी दीवानी हो गए मेरे इश्क की कहानी हो गए जो जितनी हमारी तो मेरी को कहाँ चली आई कहती है ये दीवानी मस्तानी हो गया दीवानी हाँ दीवानी
दीवानी हो गए Memperkenalkan FX Pro, cara baru melakukan trading dalam sekejap. Anda dapat menyetor. Spesial ya untuk kalian semua, khususnya buat Eri lovers. Sama seperti kamu, aku pengen berkarya. Eho kurang sedikit. Oke. Harus tetap Oh delaynya delay. Aku pilih Aqua dengan Dekat Eho kurang sedikit. sistem sumber airnya, menjaga Kurangi. kelembapannya, dan prosesnya seksama guna keasliannya. Ya. Dengan melindungi diri sendiri, kita bisa Iklannya panjang, Pak. kau ini bila ternyata engkau berubah, aku memilih untuk berpisah. Oh, engkau berubah. Judulnya Di Atas Angin, bukan bucin ya. Judulnya bucin ya. Hatiku bukan batu buah, rentan dan butuh kasih dan sayang. Aku tak mau dipermainkan, bila tak butuh aku diabaikan. Kau pikir diriku manusia bodoh, bertahan selamanya jadi budak cinta. Mungkin merasa di atas angin, bebas lakukan yang engkau ingin. Bila ternyata engkau berubah, aku memilih untuk berpisah. Oh, berubah. Itu lagunya Mami Eri, bukan bucin judulnya. Judulnya Di Atas Angin. Sekarang mah taunya bucin aja. Apa-apa bucin, apa-apa bucin. Nggak semuanya bucin. Ininya apa? YouTube. YouTube. Kok bisa musik doang deh? Bisa dari itunya kan sekarang lebih ini. Itu yang premium ya? Hah? Itu YouTube premium. Kayaknya. aku kadang tuh mencet-mencet gak sadar, oh ternyata udah didaftar. Kadang gitu.
Hubungannya apa? Perbedaannya premium sama yang enggak, di si ininya labelnya nge-up karaoke-nya juga, jadi bebas. Ya. Kenapa enggak? Kapne bana de jodi deh. Kenapa dia tinggal? Siapa? Mantul. Temanya kayaknya, temanya malam ini. Tiap ini apaan? Merasa bersalah. Emang situ selfie. Kenapa? Kata Oyong. Apa? Apaan kau yang tuh? ना कुछ पूछा ना कुछ मांगा तूने दिल से दिया छू दिया ना कुछ बोला ना कुछ तोला मुस्कुरा के दिया छुया तू ही रूप तू ही छाया तू ही अपना बनाया और कुछ ना जानो बस इतना ही जानो तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं सजते सर झुकता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता रब ने बना दे जोड़ी आए Pendek banget. Karaoke-nya pendek banget. सुख दुख जुती dan bicuta cutimu maya sejaman ka Primratan paya
कमाल की, सैया तो कमाल का, बेटे भी कमाल की, लगा रंग जो तेरा वो मैं कमाल की। Rimbratan dan payo, क्या मैंने कहा या मैं छुपा लूं, जो जहां में मन में, ये भी न जानूं बज लगी क्यों सगम से तानन में, खुशियां आ गई गुलाल की, तेरा वो मेरी कमाल की। Rimbratan dan payo, rimbratan dan payo, lukirna mirayo, rimbratan dan payo mene. सुख दुख जो नाचन लाग्यो रे बेलगी मन, नाचन लाग्यो रे बेलगी मन, अरे भागन लाग्यो रे बेलगी मन, नाचन लाग्यो रे बेलगी मन, अरे नाचन लाग्यो रे, Kayaknya nggak ada karaoke. नाचन लाग्यो रे बेलगी मन, अरे बेलगी मन, हाय नाचन लाग्यो रे बेलगी मन। Waalaikumsalam. Ini mah cincin capek sendiri. Jadi cincin yang kemarin itu dijadiin satu. Itu cincin capek sendiri.
saat aku tak berdaya. Makasih ID 0 berapa itu? Itu kayaknya di selatan. Kemana ku bawa hati yang merana, hampanya jiwa, bumi tuk berpijak bak di atas bara. Hancurlah semua cita-cita cinta, pedihnya jiwa, rumah tuk berteduh bagaikan neraka. Hancurnya asmara dalam bencana badai biru, begi bunga layu di tangkainya, hingga jatuh tiada yang sudi memandangnya. Putih awan pun berlalu, ku tak peduli walaupun ada yang sudi memandang pun sebelah mata. Begitulah cintaku padanya, hancur luluh di saat aku tak berdaya. Kemana ku bawa hati yang merana, hampanya jiwa, bumi tuk berpijak bak di atas bara. Hancurlah semua cita-cita cinta, pedihnya jiwa, rumah tuk berteduh bagaikan neraka. Hancurnya asmara dalam bencana badai biru, bagai bunga layu di tangkainya, hingga jatuh tiada yang sudi memandangnya. Putih awan pun berlalu, tak peduli walaupun ada yang sudi memandang pun sebelah mata. Begitulah cintaku padanya,
Siapa itu? Oh, Irfan Hakim. Jangan lupa subscribe dan klik tombol lonceng, karena subscribe itu gratis guys. Check it out. Ntar ambil bensin dulu ya. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.